sí va pasando. Grábalos. Así como abajo. ¿Dónde, hijo? ¿Dónde parado, hijo? ¡No, hijo, no! ¡No! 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 ¡Espérame, hijo! ¡Auxilio! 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 ¡No! ¡No, hijo, no! ¡No, papá! ¡No, papá, no! ¡Me abuelo! ¡No! ¡No, güey! ¡Gonzalo! ¡No, hijo, no! ¡Papá, no, mi amor! ¡No puede ser! ¡No! ¡No! ¡Hablen a la ambulancia, por favor! ¡La ambulancia! ¡No, mi amorcito, no! ¡Mi amorcito, no! ¡Manuelito! ¡No, háblale al Gonzalo! ¡Mataron al Susín, hijo! ¡Rápido, hijo! ¡Háblale al Gonzalo! ¡Rápido! ¡Córrele! ¡Córreme a su casa, hijo! ¡Córrele, hijo! 39, 38, 88, 88. ¡Ah! ¡Me dispararon! ¡Rápido, hijo! ¡Rápido! ¡Háblale al Gonzalo! ¡Dile a tu mamá! ¡Dile a tu mamá! ¡Dispararon, hijo! ¡Nos dispararon! ¡No, hijo, no, mi hijo! ¡Estoy en la de Tizayuca, hijo, rápido! ¡Háblale al Gonzalo! ¿Qué kilómetro es? El carajo de agua. ¡Córrele, mi amor! ¡No puede ser! ¡Ay, hijo! ¡Papito, no! ¡No, mi amor! ¿Estás bien, hijo? Espérame, hijo. ¡Rápido! ¡Una ambulancia! ¡Una ambulancia! ¡Rápido! ¡Está vivo! ¡Está vivo, amigo! ¡Rápido! Espérate. Chuchín, no te duermas. Chuchín, no te duermas. No lo muevas, no lo muevas. ¡Córrele! ¡Córrele! ¡Acá! ¡Eh! ¡Rápido, hijo! ¡Rápido, mi amor! ¡Rápido, hijo! ¡Ya le hablaron! ¡Rápido! ¡No! ¡Ya están las patrullas! ¡Rápido, hijo! ¡Dile al Gonzalo! ¡Dile! ¿Dónde está? ¡Hijo de... Espérate, hijo, respira, papá, respira, Chuchín. Ojalá que este audio lo pudiera oír López Obrador para que se dé cuenta de su estúpida estrategia para combatir la violencia de este país. Es un auténtico fracaso. Este es el sonido de México. Ese que acaban de oír es el sonido de México. Ese es el sonido de los criminales mandando en este país. Ese que acaban de oír es el sonido de un padre agonizando. ¿Por qué? Porque en este país hay impunidad y porque en este país a los criminales se les dan abrazos. Y a esta pobre familia ya quedó deshecha por una pésima estrategia de seguridad. En un gobierno de Morena, por cierto.